suara cuma anak channel. Jadi hari ini kita mau nunjukin suara asli aku guys. Oke, jadi kalian harus tekan like dan subscribe dulu ya. Yuk kita mulai. 1, 2, 3. Halo kakak, ada yang ini sana. Kita mau main. Aku tuh beli gulali viral ini guys. Pas beli takjil buka puasa. Ini yang gede. Ini tuh gulali yang bisa dibentuk jadi tiga berapapun. Kalian udah pernah beli gak? Harganya berapa? Tulis di komen. Guys, kalian lebarannya pulang mungkin gak? Kalian mudik gak? Aku mau mudik, jadi aku besok mau mudik. Enak ya dek? Enak banget. Jadi kita habis buka puasa, tapi dedenya gak ikutan. Soalnya dedenya tidur. Enak? Oke ya, jadi segitu dulu video dari kami. Jangan lupa jadi tuh minta nih bulan punya aku. Nah jangan lupa like subscribe ya. Dan aku udah janji sama kalian mau bikin video pas aku kecil, tapi HP aku lagi di-charge guys. Jadi nanti lagi ya. Oke, dadah. Dadah dulu. Dadah. Matiin.